Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Стаг дӀавуллуш каш тӀе хи доттар. ТӀаккха цу каш тӀехь Ясин дешарх хӀун ду аьлла дара хаттар. БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Каш тӀе хи доттара иза Ӏелимнаха цуьнан Ӏиллат, цуьнан бахьана хьахдина, иза пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана олу цара. И хӀунда дуттуш хилла, иза ченаш, масала, мохе, и гӀум оцу каш тӀера, и дӀасакхоьссина, дӀа ца яккхийта, цхьа каш туй хаийта, барам биссайта, и латта датош олу цунах, и латта датайта дуттуш хилла ду иза хи. И бахьана хилла ду оцу тӀе хи доттар. Кхин цхьа а бахьана хилла дац, веллачунна цунах пайда хуьлий, кхидерг дуй бохуш, и тайпа хӀуманаш абсолютно цигахь дац. Нагахь санна цу бахьанина и дуттуш далахь, Ӏелимнаха иза мустахьаб ду, доттар дика ду аьлла цара, каш дӀаса ца далийта, доха ца дохийта, масалан, цара тӀе хи а дуттуш, чӀагӀдина далахь иза, латта дуй иза. Амма и бахьана дацахь, и доттар цхьа а бух бац. Мелло и доттар дика ду, веллачунна цунах пайда бо бохуш, цара иштта цхьа хӀума далахь, иза бидӀат ду. Ӏелимнаха нагахь санна и бахьана дацахь, иза лело мегар дац боху тӀе хи дуьттуш. ТӀаккха вай тахана долуш хьолехь, дукха хьолехь вай цӀахь, масалан, и дотта хьаштало юй аьлча, и дотта хьаштало яц. Я вай цӀахь и латта доха ца дохийта дуттуш дац иза, полный и барз бина баьллачул тӀаьхьа хӀарроле дӀа тӀедуттуш. ХӀунда дуттуш ду цара, валлахӀу аӀлам, иза суна ца хаьа. Амма и вай цӀахь беш болу барз тӀе хӀума йиччи вовшах бер боцуш, оццул чӀогӀа оцу чохь верг хьалавалан кхоьруш чӀагӀбеш бу иза. ТӀаккха лекха боккхуш бу иза, оцу стеган ростехь аьлча санна, динехь лаха хила безаш бара иза, цхьана куьйга ша барамехь. ТӀаккха и дотта цхьа а хьаштало яц, вай хьагуш долу суьртаца. Амма хьаштало хила а хилла, и барз боха ца бохийта дуттуш далахь, дотта мегар ду иза. ТӀаккха шолгӀа дерг оцу каш тӀехь, масалан, Къуръан дешар, кешнашкахь Къуръан дешар. Иза а пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана дац, я асхьабашкара деана дац. Деана долуш долу цхьайолу асарш, уьш сецца яц аьлла Ӏеламнаха, уьш достоверно яц аьлла. ТӀаккха сахьихь долуш, пайхамарегара бух болуш сеццаг дуккха а зераташ дина, элчано кешнашка вахана иза, цуьнан асхьабаш делла кешнашка. Цхьанна а меттехь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш кешнашка дахча, хӀара сурат тешалаш, я важа сурат тешалаш аьлла билгал ца дина, я цо ша а ца деш иза. Элчано билгал динарг хӀун ду, шаьш кешнашка дахча, царна доӀа де аьлла: «Ассаламу Ӏалайкум, ахӀлад дияр минал муъминин вал муслимин, иншааллаху нахьну бикум лахьикъун, ва насъалуллаха лана ва лакумул Ӏафия», алар. Царна гечдар дехар, тхайна, шуна а гечдар доьху ас, оха, АллахӀига алар. Кхин цхьа а хӀума дац, валар дагадаийтар ду иза кешнашка вахча. Ӏалашо и хила езаш ю. Амма оцу чохь волчуьнга, масалан, доӀа дар, я цуьнга орца де вахар, кхидолуш долу и белхаш, уьш ширк ду иза. Иза мегаш хӀума дац бусулба динехь. ТӀаккха Къуръан дешар а цигахь Ӏеламнаха магош дац. Валлаху аӀлам.